Püha Jaakobus elas kuni aastani umbes 44. Jaakobus oli Sebedeuse poeg ja evangelist Johannese vend. Ta oli Kristusega lähedalt seotud. Evangeeliumide kohaselt kutsus Kristus sageli kõrvale Peetruse, Jaakobuse ja Johannese, mis viitab tema lähedasematele suhetele nende kolme apostliga. Ta oli suurema osa Kristuse poolt sooritatud imetegude pealtnägijaks. Jaakobus oli Kristuse muutumise juures ja Getsemani aias. Ta suri märtrisurma Jeruusalemmas umbes 44. aastal pea maha raiumise läbi. Tema põrm toodi Jeruusalemmast Santiago de Compostelasse, kus hakkas toimuma palju imesid. Compostelast sai aga juba keskajal üks enam käidavamaid palverännaku kohti. Atribuudid: võti, mõõk, pikk keep, kammkarp.